35-ше гыч 35-ше март йотке «Авангард» рӱдерыштӧ Марий Элысе сарзе патриот ушем-влакын слётышт эрта. Тудын тӱҥ шонымашыже – самырык-влакым патриот шӱлышлан кумылаҥдаш, сарзе службылан ямдылаш, спортын военно-прикладной виктышыж дене палдараш, таза илыш кучышым шукташ. Слёт кумшо ий тунемше-влакым чумыра. Единственное, чем можно промывать рану, это водой, чистой водой. Икымше полышым чын кузе пуыман да лӱдыкшӧ ситуацийыш логалмеке мом ыштыман, слётын участникше-влак тиде тема дене каласкалышым тӱткын колыштыт. Нуно палат, ончыкыжым тиде шинчымаш илышыштышт кӱлеш лиеш. Сарзе патриот слётышто тунемше-влак теорий да практикыште шуаралтыт. Чыла тиде шинчымаш кӱлешан. Школышто утларакшым теорий ужашым сайын тунемыт гын, «Авангард» рӱдерыштӧ практикыште тудым шуарен кертыт. Нунылан лӱмын келыштарыме программым ямдыленна. Слётын программыже моткочак кумда да поян. Участник-влак вич кечыште инженерный, строевой, медицина, туристический, тактический, огневой виктыш дене ямдылалтыныт, усталык могырым шкем шуареныт, топографий дене теорийым пеҥгыдемденыт. Тидын деч посна тунемше-влак специально сарзе операцийыште улшо участник-влак дене вашлийыныт, нунылан йодыш-влакым пуэденыт. Очень приятно. Тушто лийме годым йоча-влак деч серышым, открыткым налынна. Утларакше серыш-влак кечывалвелысе регион-влак деч толын. Письма налмеке, куан кумыл авалта. Ме палена, мемнам вучат, мыланна ӱшанат, мемнан дене кугешнат, ме кӱлына. Калык мыланна порым, илыше, таза пӧртылаш тылана. Серышышке шере кочкышымат пыштат. Патыр еҥ-влак дене вашлиймаш моткочак кӱлешан. Слётын участникше-влак шучко верыште улшо салтак-влакын шижмашышт нерген пален налыныт. Тидын деч вара элым аралаш, патриот лияш кумыл лектын. В основном мне понравился. Мыланем йоча-влакын йодышышт пеш келшыш. Утларакшым тышке толмеке, шочмо элыш пӧртылмеке, могайрак шижмаш лийын? Тиде йодыш чоныш логалын. Слётыш ола да районласе школла гыч сарзе ушемыш коштшо кадет классыште тунемше-влак толыныт. Нунын ийготышт 14 гыч 17 ий марте. Слёт чылаже 106 тунемшым чумырен. Морко район Коркатова лицей гычын куд йочам конденам. Тиде весенний слётыш. Кажне шыжым, шошым эре тиде слётыш коштена. Тиде слёт тыгезе кӱлешан, пайдам конда. Йоча-шамычым патриотикылан, патриотический ценностям пален наласлан и шуко тренинг эртарат, кузе учебный процесс семын, первая помощь, домой, топографии и всякий ум пален налыт. Тунемше-влаклан утларакшым икымше полышым пуаш, лӱйкалаш, тӱрлӧ тропам эрташ, мастарлык класс, калык модыш, разговор о важном лӱман тема дене кутырымаш, тренинг-влак келшеныт. Мый шке йолташ-шамыч деч шуко «Авангард» нерген колынам. Одноклассник-шамычем шуко тыште лийыныт. Ик ӱдыр мемнан кум гана тыште лийын, кумшо гана толын. Ну, мут кутыреныт, что тыште оҥай, йолташ-влакым шуко муыныт, келшен нунылан тыште. И мый шкеат тыш толнем ыле. Мемнан школышто ВПК «Ястребы» уло, и тудо ВПК «Ястребыш» мый коштам. Тиде слётышто мый шуко мом пален налынам. Мылам келша тыште чыла. Утларакше автоматым погаш келшен. Теорий-влак оҥайын эртат. Отрядем пеш сай. Ончыкыжат тышке толаш шонем. Марий Элыште сарзе патриот ушем-влакын слётышт идалыклан кок гана кумшо ий эрта. Ончыкыжымат тудо шке йырже тыгаяк патриот шӱлышан йоча-влакым чумыраш тӱҥалеш манын ӱшанена. Вет ончыклыкна йоча-влакын кидыште.